Duhejeje guha amakaye bano bana bakiri bato. Je rero nkuko nkunze kubivuga, abana batoya ni nka ituta rya kazoza k'igihugu cacu. Rero aba bana muhejeje kubona ngaha anye ni abana bakomoka ku bavyeyi twovuga ba mikoro make, aho usanga nk'umuvyeyi umwe muri bo agendana ubumuga, amahera yose ahirije kugira ngo yigishe abana bagaca bakoresha mu kugura nk'imiti. Saba gusa tuyumviriye, hariho n'abandi bana b'imfuvyi batashoboye gushika ngaha, ariko hariho abaje kubatorera amakaye duca tuyabaha. Hariho n'abakozi bo ngaha basanzwe bafise imiryango bareze abana, na cane cane usanga batagira se na nyina, nabo nyene twashimye kubafata mu mugongo kugira ngo bashobore kwiga neza. Mu kanya duca turungika n'andi makaye kw'irerero ry'imfuvyi ry'Igitega kuri Akeza k'Imana, kubera nabo nyene hariho abana bagera mu bigero bakiga bakuriye mw'irerero ry'imfuvyi. Ntitubahaye amakaye akwiranye n'umwaka wose, ariko natwe uko twayarose niko tuyabahaye. Nico gituma tutashimye kuyasigaza ngaha, nka cane cane ejo aho bukera umwaka w'ishure ko uzoca wugurura, twashimye kuyabaha imbere yuko amashuri atangura kugira baze baronke ico batondana mw'ishure. Niyo ntumbero rero ya kino gikorwa dukoze muno mwanya kugira ngo dusahirize imiryango ya mikoro make. Akajambo twotekerera aba bana duhejeje kuronsa ano makaye, reka mpere kuno ariko yiga ishure ry'inderabigisha kugira nawe azoronke ivyo azoza arabwira abandi. Ica mbere ni ukugira umwete wo kwiga, bakiga bakunda amashure, na cane cane ko ari abana bakomoka mu miryango ifise amikoro make, kugira babone ko ari bo mizero y'umuryango. Umuryango yuko uhanze amaso bano bana. Kandi ikindi naco nobigisha kugira umutima w'urukundo, baze bibuke ko nabo kugira ngo bashike aho bageze barose abagenda barabasahiriza, kugira nabo baze bame bitwararika abandi bana b'imfuvyi, abandi bana ba mikoro make, na cane cane nk'aba barose ano makaye. Hariho abarundi benshi barahisha, usanga hariho nk'umwana yari yaragize amahirwe yo kuronka nk'udukaye tubiri, ntibaze birengagize ngo babibike mu nzu, bace bibuka n'abandi bana. Nico gituma nabwiye uyu avuze ko twoguma duha n'abandi, ko nawe nyene yoha umwe, ariko mu gihe adafise ico abaha, umuntu atanga ico afise, abahe umutima w'urukundo, abigishe urukundo, abigishe.